Matti, tap í dramatískum leik, hvernig svona fyrstu viðbrögð þennan leik? Bara léleg og hræðileg og liður illa og lítill í mér og allt það. En hérna... Hvað fer úr skeiðis ykkur? Ég veit ekki, við gráum okkur mjög djúpa gröðu þriðalegulta, komum tilbaka og eftir það þá heldur þeir áfram að ráðast á hringinn. Við settlum fyrir skot sem við hittum ekki, fárult bara að við séum ekki tilbúin að hitta þessi skotum hérna á heimaölli í úrslutakeppni, við framan alltaf fólk hérna. Það mun ekki gerast aftur í klippnum skotum, við komum við upp í daginn, vinnum hann leik og gefum þessi áverðum okkar bestanum í Íslandi, annan leik en á föstudaginn. Þið byrjuðu þetta hvað, komist þið 14-0 bara á fyrstu mínútunum og svo eiginlega ekki sögunni meir, hvað fyrstu breytast þau? Þessi fyrstu 14 stig var bara að skapa vörðun okkar fannst mér, með að vörðun slaknaði aðeins vörðun okkar. Og hérna þeir refsuðu með hérna körfum og voru komin bara allt og snemma, þeir voru alltaf fljótir að ná forskotum. Það hefði kannski verið lagið að þau náðu að hérna ná þessu forskot upp seint í öðrum, kannski þriða. Þeir náðu þessu allt og snemma upp og þar að leiðandi voru þeir ekki alltaf að leikinn sem við hefðum viljað. Og svo bara leiðum við að sitast í bílstjórnarsæti og voru bara eitthvað voða litlir í okkur sem voru korpar og það bara gengur í, bara alls ekki gengur í. Er það kannski, má segja þessi sóknarflæði sem að var er að fara illa með ykkur núna? Já, algjörlega. Þeir eru ná að stoppa mikið okkur sóknum snemma og hérna ég bara stýpnum alveg upp og fyrir með einstaklingsvandræk og það meðal ég og fleiri leikmenn og þá eru við að setja meira fyrir, með þessu skoti hérna með hendur í grillinu okkur. En við finnum bara lausna því, við ræðum bossu og finnum lausna þessu og hérna eins og segja, við komum inn á miðvikudaginn og forsum leik fjögur. Það verður ekki tjens, þið ætlaðu að koma aftur hingað? Já, það bara, ég skal lofa þér nú. Við komum aftur hingað, við ætlum að gefa þess að áhendum annan leikjum á föstudaginn og ætlum að koma þess að finna leikjum.